Bapak. Bapak. Iya. Nur Yading. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima, enam, tujuh, tiga, empat, lima, enam. Tidak harus, tidak harus. Tidak harus. Tidak sama, Bro. Ayo, ayo. Lima, enam, hei, tujuh, delapan, bukan, bukan, dua, satu, tiga, empat, lima, enam, aduh, tujuh, delapan, sembilan. Lima, enam, tujuh, delapan, 11, 12. Oke. Strength of the ball, the power of the ball, everything. Bam, bam. Don't take too much time between the balls. Too slow. Right. Act quicker, even when you play against others. Lambat, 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 cepat. Try to use two legs. First is the most important. Yes. Act fast and also look upward. Where do you play? Where is his position? Don't get surprised. Challenge each other. Finish. One touch, two touch, one touch, two touch. Kuat, kuat, kasih. Look up. Hey. Okay, we do an example. Now you have to be very quick, otherwise he's gone. Pass! Pass! Pass again! Hey! Get the ball in the foot! Mandala, get the ball in the foot! No sprint! Ball in the foot! Now you know he's got. Screening! Ya, tiga baru, dua baru. You always get the ball. Boy, JS always the ball. You always get the ball. Boy, JS always the ball. Offside! Offside! 3, 2. You make movement. Bola, bola. Offside! So you can go home. For the two defenders, for the two defenders, it's not fair. Rompi. Let it go! Let the ball go! Go, go, go! Yeah, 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 Juliano! Rolling ball! Offside! Yes, sir. Terus lagi, terus lagi. Ready, sir. Ready. Jadi kalian ada grup tiga orang, kalian harus buat tiga gol. Easy ball. Masuk sudah. Ya, serius dua gol itu. Nanti kita tarik. Saya suruh kau rest dulu. Lari ke sana. Hei! Kiri dia, kiri dia. Sini, sini. Sini, sini. Siapa itu? Eh! Aduh! Kasih balik situ, kasih balik kepala di begitu. Hilang kop tolot. Ingat, eh, pulang langsung mati. Berarti teman-teman, mengakhiri latihan, berdoa dimulai. Sini, sini lah. Biasa.